Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ, derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ kä Nuer Online TV, ca lat inɛnɛ, Pibor Mobile Court kiɛ muktab ɛn ti ŋuɔ̱t pinydɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ba wut mi ci wut näk kɛ ruɔ̱n 2014, ba jɛ näk, kɛ ɣöö cɛ wut mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ ciekdɛ cɛ jɛ näk. Ɛ jɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ cop gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn muktab ŋuɔ̱tni mɛn cɔal kɛ Pibor Mobile Court, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca wut mi ci raan näk kɛ ruɔ̱n 2014, ca jɛ jek duer ɛn ɣöö ba näk ni jɛ kɛ duer ɛ dan cɛ lat. Ɛn wut ɛn ci raan näk tëëkɛ run 32, ala run dääp kädɛ, jɛn cɔalɛ John Boye. Ɛn wut ɛmɔ, näk wut dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca ciekdɛ ca jɛ ka̱n ɛ wut ɛmɔ. Ci ciek John Boye cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wut mi dɔ̱diɛn, kä cu John Boye wut ɛmɔ cu näk kɛ kui̱ ciekdɛ. Ram mi la kuäär Pibor Mobile Court kiɛ mɛn ti ŋuɔ̱t pinydɛ, Ongweli Kuɔt Okumo, cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti cuɔpkɛ 50 ti ci naath näk kɛ kui̱ mɛnkiɛn kiɛ dueerɛ kɔ̱kiɛn ti di̱t ti ca lat ɣöö ba ŋuɔ̱tkiɛn diaal ba kɛ thuk kɛ jɛn kɔr pa̱th ɛmɛ. Ci kumɛ la kumɛ South Sudan ci kɛn lat ɛn ɣöö ba dueer diaal tɔ̱tɔ̱ ba kɛ thuk, ba ram mi tekɛ duer, ba jɛ kum, kä ba ram mi duer ɛ thia̱kä ba jɛ lony, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛ ɣöö dee dueer diaal a ti tin ca lat, dee kɛ thuɔ̱k kɛ jɛn kɔr pay wä naath thi̱nɛ. Kɛn ɛ ti cuɔp kɛ 50 ɛ tɔ̱ kɛ naath kɔn ci dueer di̱t ci kɛn kɛ dui̱r. Kä ram kɛɛr rɛydiɛn, ɛ jɛ ram ɛmɛ mi ci wut, mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛn ciekdɛ cɛ jɛ näk ɔni. Ca duer ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö jɛn ɛ duer, kɛ ɣöö mi ci ciek cɛ jɛ lo̱k, cɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wut dɔ̱diɛn derɛ däk ni jɛ, cɛ dee näk ni ram ɔ dan ɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciekdɛ. Ca duer ɛmɔ ca cu guic ɛn ɣöö ro̱ŋ ni jɛn kɛ lia̱a̱ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Pibor, wec ɛ dan ala wec Jäpɛ kiɛ Murleni. Ɛn ŋuɔ̱t ɛmɛ bä ca lat ɣöö jɛn ɛ ŋuɔ̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn Pibor thilɛ jɛ gua̱a̱th ŋuɔ̱tni ni wen. La näk kɛ naath kä ca kɛ bi thiec ɛ kumɛ South Sudan. Ca lat ɣöö jɛn cäŋ nɛmɛ nɔ ba muktab ŋuɔ̱tni min kualɛ cɔl Pibor Mobile Court ba jɛ yiath piny, kä ɣöö bi kɛn ŋuɔ̱t ti bi kɛn kɛ la̱th lät kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca guic kɛ jɛn ɣöö ba ji̱ dueeri, ba dueerkiɛn ba kɛ ka̱m kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn la̱t kɛ jɛ. A jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca wut ɛmɔ mi ci wut dɔ̱diɛn ci näk ɔ kɛ ɣöö ci wut ɛmɔ tɔ̱ɔ̱c kɛn ciekdɛ, ca lat ɣöö jɛn duerɛ ba näk ni jɛ kɛ jɛ. Ca duer ɛmɔ ca jek ɛn ɣöö thilɛ duer dɔ̱diɛn kiɛ thilɛ ŋuɔ̱t dɔ̱diɛn mi ba ŋuɔk piny kɛ jɛ, kä ŋuɔ̱t in kɔn ca jek ɛn ɣöö ba näk ni jɛ rɛy wec in wi̱ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ wut dɔ̱diɛn cɛ jɛ näk kɛ kui̱ ciekdɛ. Ɛn walɛ cäŋ 7 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Mi ɛ ji̱ ram jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn tin kua̱c kɛ Nuer Online TV. Go̱r jɛn ɣöö yɛn bä bia subscribe kɛ ɣöö bia lär in kɔn ba nöŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua cup kä yɛ kɛ mal. Bia tekɛ mal.